Tuan-tuan dan puan-puan pernah rasa pelik tak? Kenapa kita dah jaga kesehatan betul-betul? Setiap hari macam selesaikan tugasan, jencer makan segenggam ke kacang yang digelar buah panjang umur, tapi masalah-masalah kesehatan yang kecil-kecil dalam badan nih, macam tak nak hilang juga. Kita dah dengar macam-macam nasihat pakar, belajar macam-macam ilmu kesehatan. Tapi kenapa tekanan darah dan paras gula kita masih di paras sempadan, susah sangat nak turun? Kenapa sendi-sendi kita masih rasa sengal-sengal? Masalah bahu lenguh dan sakit pinggang nampaknya makin teruk dari tahun ke tahun. Kadang-kadang, ingatan pun macam dilitupi kabus nipis. Perkataan dah sampai di ujung lidah tapi terlupa. Pusing belakang sekejap dah tak ingat apa yang nak dibuat tadi. Percayakah Anda? Dalang di sebalik semua masalah ini mungkin tersembunyi dalam segenggam kekacang yang Anda anggap sebagai harta kesehatan setiap hari. Ya, merekalah yang mungkin sedang senyap-senyap merosakkan badan Anda, menghakis kalsium tulang Anda, menyumbat saluran darah Anda, dan mungkin juga sedang memberi makan kepada sel-sel jahat dalam tubuh Anda. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda prihatin tentang kesehatan diri dan keluarga, sila klik butang subscribe di bawah dan aktifkan lonceng notifikasi. Karena di sini, kami khusus mendedahkan kebenaran kesehatan yang jarang orang bincangkan. Saya juga ingin tahu sama ada Anda sependapat dengan saya. Jika Anda sedang menonton video ini dan merasakan hal yang sama, sila type 1 di ruangan komen. Jika tidak, type 1 li. Jika Anda juga mengalami masalah kesehatan yang serupa, sila tinggalkan komen Anda. Saya akan coba sedaya upaya untuk menjawab soalan Anda. Kekacang ni dah dipuja macam dewa, kan? Rak-rak di pasar raya penuh dengan label seperti superfood, baik untuk jantung, buah ajaib awet muda. Seolah-olah, dengan hanya makan kekacang setiap hari, kita boleh jauh dari penyakit dan hidup 100 tahun. Tapi, ada satu kebenaran pahit yang semua orang terlepas pandang, yaitu, badan kita sudah tidak sama lagi seperti orang muda. Metabolisme kita sudah perlahan, fungsi detoksifikasi hati dan buah pinggang kita juga sudah merosot. Dinding saluran darah kita pun tidak lagi seanjal dulu. Jadi, apa yang menjadi suplemen untuk orang muda, mungkin boleh menjadi racun untuk kita. Hari ini, saya akan bongkar habis-habisan wajah sebenar pakar penyamaran ini. Saya akan terangkan dengan cara yang paling mudah dan terus terang. Dalam dunia warga emas, 4 jenis kekacang mana yang perlu kita berhati-hati, malah patut dimasukkan ke dalam senarai hitam. Pada masa yang sama, saya juga akan beritahu Anda 4 jenis kekacang mana yang benar-benar boleh membantu kita melawan penuaan, memanjangkan umur, dan menjadi anugerah emas untuk kesehatan kita. Tolong tonton sampai habis, karena video pendek ini mungkin akan mengubah kesehatan Anda untuk separuh hayat yang seterusnya. Baiklah, sekarang kita akan dedahkan senarai hitam yang kejam ini. Kita akan mulakan dari nomor 4, semakin ke atas, semakin tinggi tahap bahayanya. Terutamanya nomor 1. Pasti akan membuat Anda terkejut besar. Nomor 4. Bom bersalut gula. Kekacang manis bersalut coklat. Yang ini, saya rasa ramai kawan-kawan boleh teka. Tapi bahayanya jauh lebih besar daripada yang Anda bayangkan. Semasa kita berjalan-jalan di pusat membeli belah atau menonton wayang, kita suka beli sebungkus kacang walnut madu, gajus bersalut karamel, atau badam yang disalut tebal dengan coklat. Kan, rasanya manis dan rangup. Sangat sedap. Tetapi kawan-kawan, ini bukan lagi makan kekacang. Anda sebenarnya sedang makan gula. Ini ibarat kita ambil nasi perang yang berkhasiat, kemudian kita salut dengan lapisan tebal gula melaka dan minyak sapi. Adakah ia masih sihat? Ia sudah menjadi sepinggan nasi racun yang manis. Coba bayangkan, kekacang itu sendiri sudah tinggi kalori. Ditambah pula dengan lapisan sirap gula, coklat, dan krimer, kalorinya terus melambung tinggi. Gula ini, sebaik saja masuk ke dalam badan, akan membuatkan paras gula darah Anda naik mendadak seperti menaiki roller coaster, kemudian turun dengan cepat. Ini sangat berbahaya bagi kita, warga emas yang kawalan gula darahnya sudah tidak stabil. Jika diamalkan berterusan, sensitivity insulin akan semakin teruk, dan Anda semakin menghampiri penyakit kencing manis. Lebih menakutkan, bagi mereka yang sudah menghidap kencing manis, makan kekacang jenis ini seolah-olah mempercepatkan lagi masalah kaki diabetes, kerusakan mata, dan kegagalan buah pinggang. Pengeluar, untuk menjadikan rasanya lebih sedap, akan menambah pelbagai perisa tiruan,
bahan pengawet, dan penstabil. Bahan-bahan kimia ini perlu diproses oleh hati dan buah pinggang kita. Ini sudah tentu menambah beban yang tidak perlu kepada organ-organ kita yang telah berkhidmat selama berpuluh-puluh tahun. Jadi, kekacang jenis ini telah kehilangan makna kesehatannya yang asal. Ia telah bertukar menjadi bom kesehatan yang dibalut dengan minyak dan gula. Nomor 3. Pedang dua mata yang indah, kacang Brazil. Seterusnya, nomor 3. Ramai rakan-rakan yang mementingkan kesehatan mungkin akan mula berkerut dahi. Kacang Brazil. Sejak beberapa tahun kebelakangan ini, ia sangat terkenal kan. Ramai pakar kata ia bagus, kaya dengan sejenis unsur surih yang dipanggil selenium dan digelar raja anti kanser. Memang betul, selenium adalah bahan yang baik. Ia adalah unsur surih yang penting untuk tubuh kita, berfungsi untuk meningkatkan imuniti, melindungi kelenjar tiroid, dan sebagai antioksidan. Tapi, ini yang paling penting. Apa sahaja benda yang baik, jika diambil berlebihan, akan menjadi racun. Terutamanya selenium. Menurut Cadangan Pertubuhan Kesehatan Sedunia, WHO, head pengambilan selenium harian untuk orang dewasa ialah 400 mikrogram megra. Anda tahu tak sebiji kacang Brazil mengandungi berapa banyak selenium? Jawabannya adalah sekitar 68,91 mg. Ini bermakna, jika Anda makan 3 atau 4 biji sahaja, Anda mungkin sudah melebihi head harian. Keracunan selenium bukan perkara main-main. Gejala awalnya mungkin hanya rambut gugur, kuku rapuh, dan nafas berbau. Tetapi jika berlebihan dalam jangka masa panjang, ia akan merosakkan sistem saraf kita. Lebih teruk, ia akan menjejaskan fungsi tiroid, mungkin menyebabkan hipertiroidisme atau hipotiroidisme, membuatkan Anda tiba-tiba rasa jantung berdebar, tangan menggeletar, berpeluh waktu malam, atau sebaliknya, badan membengkak, lesu, dan berat badan naik tanpa sebab. Malah Persatuan Perubatan Amerika pernah mengeluarkan amaran bahwa pengambilan selenium yang berlebihan dalam jangka panjang akan meningkatkan risiko menghidap diabetes jenis 2. Ini macam obat yang dokter berikan kepada Anda, katanya makan sebiji sehari. Tapi Anda rasa obat itu bagus, lalu Anda makan 5 biji sehari. Itu bukan merawat penyakit, itu cari nahas. Kacang Brazil adalah pedang bermata dua. Bagi kita yang fungsi metabolismenya sudah tidak sehebat dulu, sangat sukar untuk mengawal dos yang selamat. Daripada mengambil risiko keracunan selenium, lebih baik kita pilih ke kacang lain yang lebih selamat. Nomor 2. Bom keradangan, ke kacang panggang bergaram. Sekarang kita tiba di nomor 2. Saya rasa benda ini mungkin ada di atas meja kopi di setiap rumah, terutamanya semasa musim perayaan, yaitu kacang gajus, badam, atau kacang macadamia yang telah dipanggang dengan perasa, terutamanya jenis yang masin dan wangi. Makin makan, makin sedap, sampai tak boleh berhenti. Kena berhati-hati. Di dalamnya tersembunyi 2 pembunuh. Pembunuh pertama ialah natrium, yaitu garam. Kita semua tahu makan terlalu masin tidak baik untuk tekanan darah. Bagi kita yang saluran darahnya sudah mulai mengeras, dan tekanan darahnya cenderung tinggi, pengambilan natrium yang banyak ini umpama memberi tekanan hebat kepada jantung dan saluran darah kita. Ia adalah punca utama darah tinggi dan pendorong tersembunyi untuk stroke atau angin ahmar. Pembunuh kedua lebih tersembunyi dan lebih menakutkan, pemanggangan pada suhu tinggi. Anda mungkin pikir memanggang lebih sehat daripada menggoreng, kan? Betul, ia lebih baik sedikit. Tapi masalahnya terletak pada perkataan suhu tinggi. Salah satu nutrien paling berharga dalam kekacang ialah asid lemak tak tepu, terutamanya omega 3. Ia adalah askar bomba dalam badan kita yang boleh melawan keradangan. Tetapi, apabila dipanggang pada suhu tinggi untuk masa yang lama, omega 3 yang berharga ini akan musnah dan hilang. Lebih teruk lagi, suhu tinggi juga akan membuatkan asid lemak omega 6, yang sememangnya sudah tinggi dalam kekacang, menjadi tidak stabil dan mungkin menghasilkan bahan berbahaya. Omega 6 ini apa? Anda boleh bayangkannya sebagai pembakar dalam badan kita. Ia menggalakkan tindak balas keradangan. Badan yang sehat memerlukan keseimbangan antara askar bomba, omega 3, dan pembakar, omega 6. Sekarang, bila Anda makan kekacang panggang jenis ini, semua askar bomba dah gugur,
tapi kuasa pembakar pula semakin kuat. Apa hasilnya? Hasilnya ialah badan Anda akan mengalami keradangan kronik. Pernah tak Anda rasa waktu bangun pagi, sendi jari jadi kaku, bahu rasa macam ada gam, tak boleh diangkat, lutut terasa ngilu dan lemah bila cuaca berubah? Itulah api dalam badan Anda yang sedang perlahan-lahan membakar sendi dan otot Anda. Kekacang jenis ini ibarat bom keradangan. Nomor 1. Pembawa racun paling tersembunyi. Kacang tanah. Baiklah, kita akan dedakan juara senarai hitam ini. Saya percaya jawaban ini akan membuat ramai orang terus bangun dan pergi periksa dapur mereka. Karena benda ini terlalu biasa, terlalu umum. Sampaikan ramai orang tak anggap ia sebagai kekacang pun. Ianya ialah kacang tanah. Ya, betul, kacang tanah. Tak kira kacang tanah rebus, kacang tanah goreng, atau mentega kacang. Semuanya sangat berbahaya. Kenapa? Puncanya bukan kacang tanah itu sendiri, tetapi sejenis racun yang sangat mudah tumbuh padanya. Boleh dikatakan salah satu racun paling dahsyat pada zaman kita, aflatoksin. Apa itu aflatoksin? Ia telah diklasifikasikan dengan jelas oleh Agensi Penyelidikan Kanser Antarabangsa di bawah WHO sebagai karsinogen kelas 1. Apa maksudnya? Ia berada pada tahap yang sama dengan bahan yang kita kenali seperti arsenik. Ia disahkan sebagai bahan penyebab kanser kepada manusia. Ketoksikannya adalah 68 kali ganda daripada arsenik. Seorang doktor pakar hati terkemuka di Malaysia pernah memberitahu kami secara pribadi satu kenyataan yang berat. Di Malaysia, ramai orang yang tidak merokok, tidak minum arak, dan mengamalkan gaya hidup sihat, akhirnya menghidap kanser hati. Selepas disiasat, puncanya ialah pengambilan kacang tanah yang dijemur sendiri atau dibeli dengan harga murah di pasar untuk jangka masa panjang. Terutamanya di Malaysia, iklim kita yang panas dan lembab ini umpama surga bagi aflatoksin untuk membiak. Kacang tanah, jika tidak disimpan dengan betul dan mula rosak sedikit, boleh menghasilkan aflatoksin dalam jumlah yang banyak. Yang paling menakutkan, racun ini tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Merebus, menggoreng, atau memanggang tidak dapat membunuhnya. Anda sangka Anda sedang makan kacang tanah yang wangi, tetapi sebenarnya Anda mungkin sedang memasukkan racun ke dalam mulut Anda. Hati kita sudah bekerja keras seumur hidup. Keupayaan menyah toksiknya sudah menurun. Kalau kita beri lagi racun sebegini, mana ia tahan? Selain aflatoksin, kacang tanah ada dua lagi masalah. Pertama, ia adalah alergen yang sangat biasa. Kedua, banyak produk kacang tanah di pasaran, terutamanya mentega kacang, untuk mendapatkan tekstur yang licin, akan menambah minyak sayuran terhidrogen. Apa itu? Itulah lemak trans, musuh nomor 1 penyakit kardiovaskular. Jadi kawan-kawan, demi hati Anda, demi jantung dan saluran darah Anda, tolonglah jauhkan diri dari kacang tanah. Terutamanya yang tidak jelas puncanya, yang dijual timbang kilo, atau yang sudah nampak tidak segar. Jangan sentuh langsung. Setelah bercerita tentang senarai hitam yang berat ini, saya percaya ramai yang rasa terkejut dan sedikit bimbang. Sila minum air dulu. Tenangkan pikiran. Saya di sini hari ini bukan untuk menakut-nakutkan Anda. Saya sentiasa percaya kita mendedahkan kegelapan, supaya kita lebih kuat untuk menyambut cahaya. Jadi, tajamkan mata Anda, pasang telinga Anda. Seterusnya, saya akan perkenalkan dengan bangganya 4 anugerah emas yang boleh menebus semula markah kesehatan yang telah kita hilang tadi. Anugerah emas nomor 1. Arsitek Minda, kacang walnut. Juara senarai emas kita ialah kekacang yang bentuknya seperti otak kita, yaitu kacang walnut. Orang tua-tua selalu cakap, makan apa yang serupa bentuknya dengan organ badan kita. Pepatah ini sangat tepat untuk walnut. Kenapa? Karena walnut adalah kekacang yang paling kaya dengan asid lemak omega 3 daripada sumber tumbuhan. Seperti yang kita sebut tadi, omega 3 adalah askar bomba. Ia juga mempunyai komponen hebat yang dipanggil ALA, yang boleh ditukar menjadi DHA dalam badan. DHA ini apa? Ia adalah emas untuk otak, komponen terpenting sel-sel saraf otak kita. Apabila usia kita meningkat, apa yang paling kita takut? Takut nyanyuk. Takut tak ingat jalan pulang. Menurut kajian jangka panjang oleh pakar neurologi Jepun, pengambilan walnut secara berkala boleh mengaktifkan sel-sel otak kita dengan berkesan.
melambatkan kemerosotan fungsi kognitif, serta membuatkan pikiran kita lebih tajam dan tangkas. Selain baik untuk otak, omega-3 dalam walnut juga adalah pelindung jantung dan saluran darah kita. Ia seperti pembersih saluran darah semula jadi, membantu menurunkan kolesterol jahat, LDL, meningkatkan kolesterol baik, HDL, dan mengekalkan keanjalan serta kelancaran saluran darah. Jadi, bagaimana nak makan walnut? Ingat, makan 2 hingga 3 biji walnut penuh sehari sudah cukup. Jangan lebih. Sebaiknya makan pada waktu pagi. Contohnya campurkan dalam oat atau makan sebagai sebahagian daripada sarapan. Ini akan membekalkan tenaga yang mencukupi untuk aktiviti otak kita sepanjang hari. Anugerah emas nomor 2. Adiwira awet muda, kacang badam, almond. Tempat kedua dalam senarai emas. Saya ingin syorkan kepada semua yang sayangkan kecantikan dan takut akan osteoporosis. Ianya ialah kacang badam atau almond. Kenapa ia digelar adiwira awet muda? Pertama, badam kaya dengan vitamin E. Vitamin E ini umpama produk penjagaan kulit yang boleh dimakan. Ia mempunyai keupayaan antioksidan yang sangat kuat, melindungi sel-sel kulit kita daripada kerusakan radikal bebas, mengurangkan kedutan dan bintik-bintik penuaan. Bayangkan ia seperti krim pelindung matahari yang Anda makan. Lebih penting lagi, badam adalah pakar kalsium. Kandungan kalsiumnya adalah antara yang tertinggi dalam kalangan kekacang. Selain kalsium, badam juga kaya dengan magnesium. Unsur magnesium ini umpama pemandu arah untuk kalsium, membantu kalsium diserap dan digunakan oleh tulang kita dengan lebih baik. Jadi, makan badam umpama makan pil kalsium dan magnesium semula jadi serentak. Badam juga ada satu lagi kebaikan besar, yaitu membantu menstabilkan gula dalam darah. Bagaimana cara makannya? Ingat satu perkara penting, mesti makan sekali dengan kulitnya yang berwarna perang itu, karena kebanyakan antioksidan dalam badam tersembunyi di dalam kulitnya. Makan segenggam kecil setiap hari, sekitar 10,15 gram, sebagai snack ketika lapar pada waktu petang. Sihat dan membekalkan tenaga. Anugerah emas nomor 3. Penyapu kecil usus, biji rami, flaxseed. Seterusnya nomor 3. Mungkin ada yang kurang kenal, tapi dalam dunia kesehatan di barat, ia adalah seorang bintang handalan. Ianya ialah biji rami atau flaxseed. Biji rami ada 2 senjata hebat. Senjata pertama ialah kandungan serat pemakanannya yang sangat tinggi. Ramai warga emas ada masalah susah buang air besar, kan? Apabila usus tersumbat, toksin tidak dapat dibuang. Serat dalam biji rami ini umpama penyapu kecil untuk usus. Ia merangsang pergerakan usus secara lembut, membantu menyapu bersih segala sampah dan toksin dalam usus Anda. Ia juga adalah makanan kegemaran probiotik, membantu kita memelihara bakteria baik dalam usus. Senjata keduanya ialah bintang anti keradangan yang sering kita sebutkan, asid lemak omega 3. Kandungan omega 3 dalam biji rami adalah antara yang tertinggi dalam dunia tumbuhan. Ia membantu kita memadamkan api dalam badan, melegakan sakit sendi. Bagaimana cara makannya? Ada satu kunci yang sangat penting, mesti ingat. Wajib dikisar menjadi serbuk sebelum makan, karena kulit luar biji rami sangat keras. Jika tidak dikisar, bagaimana Anda makan? Begitulah ia akan keluar. Nutriennya langsung tidak dapat diserap. Anda boleh beli serbuk biji rami yang sudah siap. Makan 1 hingga 2 sudu besar setiap hari. Taburkan ke dalam susu, yogurt, atau salad Anda. Boleh dikatakan ini cara paling mudah dan berkesan di dunia untuk membersihkan usus, menyah toksik, dan melawan keradangan. Anugerah emas nomor 4. Pelindung mata, kacang cerdik, pistasio. Ahli terakhir dalam senarai emas kita ialah kacang yang semua orang suka, dan namanya pun membawa tuah, kacang cerdik atau pistachio. Jangan pandang rendah pada kacang cerdik ini. Ia adalah pelindung mata kita. Kenapa? Karena ia kaya dengan lutein dan zeaxanthin. 2 nutrien ini umpama cermin mata hitam dalaman untuk mata kita. Ia membantu menapis cahaya biru yang berbahaya, melindungi retina kita, dan mencegah degenerasi makula berkaitan usia serta katarak. Setiap hari kita melihat telepon, menonton TV, beban pada mata sangat berat. Mengambil pistachio adalah penjagaan terbaik untuk mata.
Pistachio juga adalah sumber tenaga yang sangat berkualiti. Kandungan protein dan kaliumnya tinggi, membantu kita mengekalkan tenaga dan menstabilkan tekanan darah. Berbanding ke kacang lain, kandungan lemaknya agak rendah dan teksturnya lebih rangup. Bagi kita yang fungsi penghadamannya mula lemah, ia adalah pilihan yang lebih lembut dan tidak membebankan. Bagaimana memilihnya? Ingat, mesti pilih yang asli, tanpa perasa tambahan dan tidak dilunturkan warnanya. Makan sekitar 20 biji sehari sebagai snack minum petang. Dapat hilangkan rasa teringin, menambah tenaga, dan melindungi mata. Serampang 3 mata. Baiklah, hari ini kita telah bersama-sama melihat senarai hitam ke kacang yang kejam dan senarai emas yang penuh harapan. Mari kita imbas kembali dengan pantas. 4 pembunuh yang perlu diawasi ialah: nomor 1, kacang tanah yang mungkin mengandungi racun aflatoksin. Nomor 2, kekacang panggang bergaram yang menyebabkan keradangan seluruh badan. Nomor 3, kacang Brazil yang mudah menyebabkan keracunan selenium. Dan nomor 4, kekacang bersalut gula yang tinggi gula dan kalori. Manakala 4 anugerah emas yang benar-benar menjaga kesehatan kita ialah: nomor 1, kacang walnut yang baik untuk otak dan jantung. Nomor 2, kacang badam yang menguatkan tulang dan mencantikkan kulit. Nomor 3, biji rami yang membersihkan usus dan melawan keradangan. Dan nomor 4, kacang cerdik yang melindungi mata. Saya percaya, selepas mendengar kandungan hari ini, pandangan Anda terhadap kekacang pasti telah berubah 180 derajat. Sebenarnya, kesehatan itu begini. Banyak kali, pilihan lebih penting daripada usaha. Anda berusaha keras makan kekacang setiap hari. Tetapi jika Anda salah pilih, semua usaha itu menjadi sia-sia dan memudaratkan badan. Sebaliknya, jika Anda membuat pilihan yang betul, makan makanan yang betul, maka makanan itulah obat dan suplemen terbaik Anda. Apabila usia meningkat, apa yang paling kita takuti? Mungkin bukan kematian, tetapi hidup tanpa kualiti, hidup tanpa maruah, dan akhirnya menyusahkan anak-anak. Makan makanan yang sehat bukan saja untuk hidup lebih lama beberapa tahun. Ia adalah untuk kita mengekalkan maruah kita di usia senja. Agar kita boleh berjalan sendiri ke pasar, boleh berpikir dengan jelas, boleh menguruskan diri sendiri tanpa menjadi beban kepada keluarga. Inilah tanggung jawab terbesar kita terhadap diri sendiri dan orang yang kita sayangi. Jadi, saya harap selepas Anda menonton video ini, terus periksa kabinet dapur Anda. Lihat sama ada 4 jenis kekacang berbahaya itu. Jika ada, demi kesehatan, beranikan diri untuk membuangnya. Kemudian, kongsikan video ini kepada ahli keluarga Anda, rakan-rakan, dan kawan-kawan lama dalam grup WhatsApp. Tindakan perkongsian Anda yang mudah itu mungkin dapat menyelamatkan kesehatan dan kebahagiaan sebuah keluarga. Semoga kita semua dapat makan dengan sehat, badan cergas, semangat bertenaga, serta hidup sehat dan gembira sehingga 100 tahun. Jumpa lagi di video akan datang.